Buo hnoi nor saah? Đây là tiền Thái Lan đấy. 100 đồng đấy. Trên Mỹ nyei 5 ndorn. Trên Mỹ nyei 5 ndorn. 2,200,000, right? Đây tiền Mỹ, 5 đồng. Buo norm, juqv norm nyungc. Siec norm maiv juqv. Siec kuaaiv. Siec kuaaiv. Give me one more. Có đồng tiền này đi xài đi Mỹ được. Siec kuaaiv, liemh youh haic. 3 triệu rưỡi.